Azul fell-awen anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ une vidéo spéciale n yiwen, c'est un grand chercheur i yesɛan les origines-ines n Leqbayel. Donc yeɣra di pas mal d'universités d'Oxford, yeɣra l'université de Chicago, l'université n Tizi Uzzu, l'université n Bgayet, l'université n, amek i s-qqaren, n Lhend, akkit, et cetera. Donc ixdem même à un certain moment deg le FMI, donc yesɛa aṭas n tmussni. Ass-agi-nni aqbayli, mi ara s-d-ihedder wegma-s aqbayli, ur s-d-ittḥessis ara. D acu, imi ara d-awin yiwen, c'est un expert d aqbayli i iruḥen iɣra di le monde entier, ay kun yebɣu ad d-yini, ad t-amnen merra medden. Donc ass-agi-nni nesɛa la chance ad d-naf argaz-agi-nni, atah dagi gar-aneɣ, iruḥ-d ad aɣ-d-ihder cwiya di la culture-nneɣ. Parce que nnan-ak aṭas i k-yennan lɛibad belli Leqbayel, par exemple, puisque wagi-nni yesɛa les origines n Leqbayel, donc ad d-ihder ɣef teqbaylit, donc aṭas i s-iqqaren belli les traditions-nneɣ nettu-tent, leɛwayed-nneɣ merra nettu-tent. Ass-agi-nni, monsieur-agi d-iruḥen akkagi ad aɣ-d-yehder, ibba ad aɣ-d-ifk des preuves concrètes belli la culture kabyle jamais nettu-tt, ar ass-agi nxeddem-itt, au même temps daɣen-nni, akka qqaren akken i widak-nni n zik, qqaren-as les Occidentaux, nekkni, on a les moyens, mais on n'a pas les idées. Iqbayel neɣ les Algériens, amek i s-qqaren, qqaren-as nekkni, on a des idées, on a les idées, mais on n'a pas les moyens. Et donc ayagi ad d-yini akkagi wergaz-agi d-iruḥen akka ass-agi-nni spécialement bac ad aɣ-d-yehder, sḥesset-as-d bien, leɛnaya-nwen kan ur t-ttneɛɛiret ara, axaṭer wagi-nni yeɣra mliḥ mliḥ, d'ailleurs ad twalim. Donc, bla ma hedreɣ-awen-d akk fell-as, d netta ara d-ihedren s yiman-is i yiman-is. Rajut tura ad as-d-ɣreɣ. Akka ttɛeddayeɣ tura deg la télé akkagi? Ttɛeddayeɣ-d? Ah, d'accord, ok. Azul fell-awen merra, akken ma tellam. Awa, mais akkagi, bezzaf i qerbeɣ, tzemreḍ ad s-twexxreḍ ciṭuḥ la caméra-agi? Tzemreḍ, d'accord, maɛlic. Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Nekkini qqaren-iyi Mass Ferkal. Ɣriɣ di l'université n Oxford, akka i d-yenna akken izgelli. Ɣriɣ di l'université n Oxford, l'université n Xenfer, l'université n Chicago, l'université n Sidi Ɛic, l'université n Bgayet. Ɣriɣ di l'université le monde entier. Nekkini xulṭeɣ aṭas n lɛibad i xulṭeɣ, c'est des experts, le FMI, la politique mondiale et tout ça. Donc, nekkni nḥemmel ad d-nawi cwiya n wejdid, voilà, i tmurt-nneɣ, akken bac ad tt-nerfed. Ass-agi-nni, ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, bac Leqbayel ass-agi ad ferḥen mliḥ mliḥ. Tfehmem-iyi-d, ad ferḥen mliḥ mliḥ. Ass-agi, tɛelmem belli le monde entier xedmen akk les satellites, ceyyɛen-ten ar igenni. Ḥaca Lezzayer ur yesɛin ara. Acuɣer, à votre avis? Eh ben, tout simplement parce que les Algériens sɛan les idées, mais sɛin ara les moyens. Donc, la Chine, Marikan, Lhend, akk, et cetera, ceyyɛen akk les satellites, ttɛassan akk les idées n Lezzayer, amek ara d-ffɣent deg-neɣ, akken ad awin les informations. Donc, ass-agi ttnaɣen leǧnas bu gar-asen. Ah, tura s-tinim tura wagi ihedder-d n'importe quoi. Non. Ad wen-d-iniɣ ur d-heddreɣ ara n'importe quoi, acuɣer? Parce que la première des choses, sɛiɣ abonné-inu. Abonné-inu yeṭṭef akk les informations i sɛiɣ akk sdaxel, ur zmirent ad ffɣent. Lukan ad wexxreɣ akka ciṭuḥ kan ad ɛeddint akk les informations. Donc, ha-tt-a a wladi. Donc, les informations mgarra. Tura bac ad wen-d-fkeɣ les preuves belli le monde occidental, il s'est inspiré du monde oriental, principalement di tmurt n Leqbayel. Tura ad wen-d-fkeɣ la preuve concrète. Ha-tt-a. Yenna-yak Leqbayel ttun les traditions-nsen. Ur ttun ara. Asmi tella zik-nni, Leqbayel ttjemmaɛen bu gar-asen. Ad wen-d-fkeɣ juste quelques exemples bac ur tettimɣur ara la vidéo-agi, déjà akka tewweḍ 4 minutes. Anida zik-nni lɛibad ttnejmaɛen bu gar-asen, ttemɛawanen bu gar-asen, anida, par exemple, lweqt uzemmur, ad ddakrent les familles merra ad ɛiwnent yiwen, azekka-nni ifuk uzemmur-is ad ɛiwnen wayeḍ, et ainsi de suite. Ass-agi-nni nṭallay di tmurt n Leqbayel belli aṭas i yenḥafen jemɛen-asen-d iṣurdiyen. Jemɛen di le monde entier, Leqbayel anida jemɛen d iṣurdiyen, wwin-asen-d i widak-nsen. C'est une très bonne chose. Sauf, il y a un autre problème. Anida wagini, aql-aɣ di l'ONU, aql-aɣ di le FMI, aql-aɣ nettxemmim-as amek ara d-nawi des informations, puisque tura aṭas n Leqbayel i yettemmaten, donc aṭas n Leqbayel i yettruḥun ar lḥebs. Donc amek ara nexdem belli ad d-ilin, ad d-lalen Leqbayel? Axaṭer tura ass-agi Leqbayel ttruḥun jewjen d Iɛraben, jewjen d Iṛumyen, jewjen d les Italiens, mais jewjen ara wway gar-asen. Tameṭṭut taqbaylit ass-agi ad d-truḥ ar Fransa, neɣ ad d-truḥ ar l'Europe, ad tejweǧ d Uṛumi, ad tejweǧ d Umeṛṛuki, ur tejweǧ ara d Uqbayli. Ce qui veut dire, au fait, la race kabyle, elle est en voie de disparition. Donc, neṭṭef-d une idée akkagini, justement, l'ancienne méthode, anida nenna-yas ad nnejmaɛen lɣaci, win ur yesɛin ara dderya di tmurt, ibba ad nnejmaɛen les familles, ad t-ɛiwnen bac ad yesɛu dderya. Ẓriɣ ara anda bac i bɣiɣ ad d-iniɣ, mais c'est une bonne idée. Ad d-rnuɣ yiwet nniḍen. Zik-nni qqaren-ak abernus. Abernus zik-nni, mi ara yexdem abernus, xeddmen-t akkagini à moitié. Akka i d-yenna Mestafa, i t-yexdem Monsieur Ɛelliwi. Et donc, ad xedmen abernus akkagi, ad nnejmaɛen. Acuɣer i ttrusuyen abernus akkagi au milieu? Akka, par exemple, akka. Akkagi ttrusuyen. Aya, ruḥent-iyi kra les idées. Srusuyen takli, mec kan i d-irejmaɛ. Win i ifeqɛen yeɣli-yas ubernus, ad t-ssufɣen di taddart. Donc, ass-agi-nni, les Occidentaux ufan-d la même idée, anida les jeunes-nsen ttrusun aserwal, tettban-d nnefṣ deg teɛrurt-nsen. Donc, ma d agla yeɣli-yas userwal complètement, ad t-ikartin di la société. Donc, les jeunes-nneɣ, daɣen i xedmen la même chose, wwin-d la tradition-agi-nni. Zik tella ɣur-neɣ, truḥ ar l'Europe, tura wwin-aɣ-tt-id ar tmurt. Donc, deg tmurt daɣen, c'est la même chose. Lɛebd ad yettrus taserwalt, tettbin ciṭuḥ teɛrurt-is, ma yeɣli-yas userwal complètement, ad t-nfun di taddart. Tagi d la deuxième des choses. Donc, zik-nni Leqbayel-nneɣ, ma trumarkim, win i yesɛan, ttɛicen akk di tuddar, sɛan merra, wa yesɛa taɣaṭ, wa yesɛa tafunast, tayaziḍt, awtal, et cetera. Donc, asmi d-uɣalen zedɣen di la ville, d acu i yellan? Ebba, tura sɛan aqjun. Aqjun irumplasi tafunast, aqjun irumplasi taɣaṭ, aqjun irumplasi tayaziḍt, aqjun irumplasi leḥbab, aqjun irumplasi imawlan. Des fois même aqjun-agi yesɛa lqima tameqqrant, yettrumplasi même tameṭṭut n wergaz. Ur ẓriɣ ara acu bɣiɣ ad d-iniɣ, mais sûrement, il faut creuser cette idée, il faut creuser. Voilà. Donc, les réseaux sociaux, par exemple, Mark Zuckerberg, ebba yesɛa les racines di tmurt n Leqbayel. Ad wen-d-fkeɣ la preuve. Zik-nni les réseaux sociaux, di tmurt anida radio trottoir, neɛlem nekkni s les Algériens belli radio trottoir-agi-nni d ayen yeɛnan merra lhedra, wa yessufuɣ lhedra, wa yettɛassa wa, et cetera. Facebook, justement, Mark Zuckerberg, yeṭṭal Leqbayel, yenna-yas, uhu, xedmen-d réseaux sociaux, acu ad xedmeɣ Facebook? Ixdem-itt-id à la base n nekkni. Donc, nekkni nettemɛassa wway gar-aneɣ, wa yettawi-d wa, wa yettawi-d wa, di Facebook, c'est la même chose. Ixdem-d la même chose, anida lɣaci dɣa ttemɛassan wway gar-asen. Leqbayel zik wway gar-asen ttnaɣen akkit deg leḥwar akkit, et cetera. Ass-agi-nni, les mêmes Leqbayel di réseaux sociaux-nni, Mark Zuckerberg ixdem-d la même chose, anida lɛibad merra ttnaɣen s zdaxel. Anida zik-nni, par exemple, ma yebɣa yiwen ad ihder, par exemple, ad ihder, ad iẓer yiwen, ad iruḥ directement ad t-iẓer. Ass-agi-nni, yella tilifun, ur ttruḥun ara medden ad ẓren wiyaḍ. Et donc, ass-agi-nni, nenna-d zik-nni, aqbayli, non, mačči zik-nni, tura, aqbayli qqaren-d yettu les racines-is, ur yettu ara les racines-ines. Aqbayli yesɛa juste un petit problème, yesɛa juste une perte de mémoire. Tfehmeḍ, la mémoire kan ur yesɛi ara mliḥ, parce que à chaque fois ara yečč tiyita, yetteččay encore tiyita. Une deuxième fois, troisième fois, quatrième fois, ur neẓri ara melmi i yezmer. Donc, annect-agi daɣen-nni, snulfan-d daɣen les Occidentaux un pense-bête. Le pense-bête-agi-nni, ccɣel am akken d l'agenda. Donc, anida ilaq lɛebd ara ixedmen lḥaǧa, ad tt-innuti bac azekka ur tt-ittettay ara. Nekkni, s Leqbayel, ur nesɛi ara le pense-bête, ur nesɛi ara les agendas, nettkemmil kan deg les erreurs, ta deffir ta, ta deffir ta. Et donc, ass-agi-nni, a wladi, nenna-d belli la culture-nneɣ tuɛer mliḥ, mliḥ. Oh, tout à fait pareil, donc. Et donc, hata, a wladi, ur ken-ssimɣur ara la vidéo-agi, d acu ara wen-d-iniɣ, tagi tura, c'est la première partie. Donc, la prochaine vidéo ara wen-d-xedmeɣ, ad awen-d-fkeɣ des idées, amek i nezmer ad d-nawi, par exemple, ad d-nawi lḥurriya. Ki qqaren s taɛrabt lḥurriya. Voilà, j'espère que ayen i d-nniɣ akkagini, ça vous a apporté quelque chose. Nekk ad wen-d-iniɣ, je suis fier d'être kabyle, parce que nekkini les racines-inu c'est kabyle. Setti-s n setti-s n setti-s n jeddi-s n jeddi-s n jeddu, ag iruḥen arma d Ferɛun, eh ben d Leqbayel. Eh ben nekkini ass-agi, je suis fier. J'ai tout fait bac ad xedmeɣ, ad ḥefḍeɣ taqbaylit, ad theddreɣ taqbaylit-agi, amek i tt-heddren medden. Malheureusement, c'est que sseddayeɣ toujours awal s tefransist, parce que ɣriɣ di tmura n ddunit merra. Et donc, ass-agi ur yettɛayar ara ma yella ur heddreɣ ara taqbaylit akken tt-heddren akk wiyaḍ, parce que on fait des efforts, tfehmem-iyi-d. Donc, hada a wladi, la vidéo-agi d 10 dqayeq. Donc, et la prochaine fois, zemreɣ ad kemmleɣ, neɣ tɛedda kečč. Donc, nniɣ-awen, voilà, a wladi, ad ɣ-tsemḥem kan. La prochaine fois, ad wen-d-nawi daɣen ayen nniḍen. Ccemma, par exemple, ccemma uqbel ad tt-nettu. Zik-nni ccemma, Leqbayel ttcummun. Eh ben, tura ccemma, l'Europe merra ttcummun merra. Tfehmem-iyi-d. Par exemple, les toboggans. Les toboggans zik-nni, nekkni d taḥcucuṭ, akka i s-qqaren taḥcucuṭ, ad d-terfdeḍ akkagini tabidunt n zzit, ad tt-tgezmeḍ, ad teqqimeḍ fell-as, ad tecceḍ akkagini. Eh ben, Iṛumyen s les satellites-nni, walan d acu i nxeddem, eh ben, xedmen-d les toboggans. Tfehmem-iyi-d? Donc, mačči d yiwet lḥaǧa, par exemple, i d-nexdem nekkni, i nufa-tt-id, xedmen-tt-id wiyaḍ. Acernan zik-nni, ssufɣen tura ibiluyen. Yiwen qqaren-as Murad di tmurt, Murad Cilla, anida yesɛa la CMG, ibeddel-as akk, ixdem-as les guidons d asawen, les freins uḍar, issuli ccɣel la motocross akk, et cetera. Eh ben, Murad Cilla, eh ben, steɛṛfeɣ s yis-k, parce que ass-agi-nni nulfant-d les motocross, les Yamaha, les guidons iwsawen. Donc, a wladi, Leqbayel, c'est des grands intellectuels. Donc, c'est pas n'importe qui. Je suis fier d'être kabyle. Bon, a wladi, ad wen-d-iniɣ, uqbel ad tt-merrgeɣ, ad ḥebseɣ kan dagi, la prochaine fois ad nuɣal daɣen. Yaɣ, yaɣ, uɣal-d ar umkan-ik. Ass-nni ihi, tanemmirt i gma-tneɣ i d-iruḥen di l'Europe, anida yeddiplasi-d spécialement bac ad ɣ-iɛiwen dagi di tmurt n Leqbayel. Ass-nni, merḥba yes-k, uɣal-d, tella la prochaine épisode, ini-ak ur ttruḥuɣ ara ad sɛeddiɣ kra n wussan dagini, ini-ak umbeɛd ad uɣaleɣ daɣen ar Oxford akk l'université de Berkeley akk, et cetera. Donc ass-agi ass-nni tanemmirt-ik tameqqrant, tameqqrant, axaṭer yewwi-yaɣ-d tamusni lɛali. Anida aqbayli ass-agi-nni zik-nni yesɛa des bonnes traditions, ass-agi-nni ilaq ad itbeɛ di les traditions-ines, ur tent-ittett ara. D acu, tin n tserwalt-nni i yeɣlin akkenni, c'était pas une bonne chose. Allez, tanemmirt-nwen, à la prochaine!